melimpahkan kesehatan dan kebahagiaan serta kesuksesan untuk kalian semua. Amin. Di sini saya mau memperkenalkan ya, mau memberi resep untuk kalian semua, semoga bermanfaat ya. Di sini saya sudah sediakan 2 buah berambang bombay ya, yang sudah saya bersihkan ini berambangnya. Dan sebentar nanti kita potong-potong, lalu kita masukkan yang sudah disiapkan mangkok ke dalam sini ya. Oke, yuk ikuti step by step video berikutnya. Ini kita potong-potong dulu ya, potong tipis-tipis. Ini resep obat batuk alami ya, tanpa efek samping. Manfaatnya sangat banyak ya. Nah, kita potong-potong sampai selesai. Kita potong tipis-tipis ya, seperti ini ya. Semuanya kita potong-potong, lalu kita masukkan ke mangkok ya, tempat yang sudah aku siapkan tadi. Kita potong semuanya. Ini dia sudah aku potong semua ya. Langkah selanjutnya, di sini saya sudah sediakan air mendidih ya. Kita masukkan 1 mangkok berambang bombay atau yongchung kalau di sini bahasanya ya. Pastikan jangan sampai kena air ya. Nah, ini sudah sampai penuh berambang bombaynya. Gak usah dikasih garam atau apa-apa, tidak usah ya, cuma kita kukus di mangkok lalu kita tutup ya, jangan sampai kena air masuk ke dalam sini ya. Kita rebus, kita tutup. Nah, seperti ini ya, kita rebus selama 30 menit ya, lalu kita tutup lagi. Pastikan nanti tidak kemasukan air ya. Nah, jadi lalu kita tutup lagi pakai tutup panci, pastikan rapat. Oke, tunggu 30 menit. Terus dengan menggunakan api sedang ya. Oke. Teman-teman, sudah 30 menit ya, sudah rebusannya sudah matang, dan kita mau angkat dan ambil airnya ya. Ini kita angkat dulu. Ini kita sudah sediakan mangkok ya, mangkok kecil. Ini rebusannya berambang bombay, dan kita sekarang tekan-tekan dulu biar airnya itu banyak ya. Nah, kita tekan-tekan, lalu kita ambil airnya. Nah, sekarang kita ambil airnya dan taruh di mangkok kecil ya, pelan-pelan saja karena masih panas. Nah, ini kita ambil airnya.
Ini dia hasilnya, rebusan dari Brambang Bombay ya, untuk obat batuk alami tanpa efek samping. Oke, dan kita mau minum. Semoga video ini bermanfaat ya untuk kalian semua dimanapun berada, dan selamat mencoba. Ini hasilnya ya, dari Brambang Bombay. Oke, mari kita minum.